Wadidaw teman-teman, di sini banyak sekali senjata mainan teman-teman. Keren, banyak sekali nih teman-teman. Macam-macam nih senjatanya. Yuk kita kumpulin satu persatu teman-teman. Ini dia nih apa nih? Ini shotgun teman-teman. Keren. Kita taruh sini teman-teman. Ini apa ini teman-teman? Ini senjata otomatis teman-teman. Keren. Kita taruh sini teman-teman. Oh, ini pistol teman-teman, pistol ada telenya. Keren teman-teman. Mantap. Selanjutnya apa ini teman-teman? Wadidaw. Ini shotgun teman-teman, shotgun. Keren. Kita taruh sini teman-teman. Selanjutnya apa ini teman-teman? Ini ada senjata otomatis teman-teman. Keren. Kita taruh sini teman-teman. Ada apa lagi teman-teman nih? Wadidaw. Ini ada pistol cowboy teman-teman, pistol cowboy. Mantap. Kita taruh sini teman-teman. Ada apa lagi nih teman-teman? Ini ada shotgun lagi teman-teman, shotgun lagi. Ini apa nih teman-teman? Ini pentungan Pak Hansip nih teman-teman. Kita taruh sini. Ini apa nih teman-teman? Ini pisaunya Pak Polisi, ini pisau komando. Keren. Kita taruh sini teman-teman. Apalagi nih teman-teman? Wadidaw. Ini pistol teman-teman. Mantap. Kita taruh sini teman-teman. Selanjutnya apa ini? Wadidaw. Ini yang super panjang, super gede ini. AK-47 teman-teman. AK-47. Keren sekali teman-teman, AK-47-nya. Kita taruh sini teman-teman. Oke. Selanjutnya apa ini teman-teman? Keren ini. M16 teman-teman, M16.
Ini yang merah apa ini teman-teman? Ini shotgun juga teman-teman. Keren. Ini ada satu lagi apa ini teman-teman? Ini M16 mini teman-teman. Mantap. Kita taruh sini teman-teman. Ini apa ini yang oranye? Wah, ini borgol maling teman-teman. Ini borgol maling. Kita taruh sini. Nah, ini apa ini teman-teman? Ini water gun teman-teman. Keren. Kita taruh sini teman-teman. Selanjutnya apa nih? Wow, ini teropong teman-teman buat melihat musuh. Keren. Kita taruh sini teman-teman. Waduh, koleksi tembakan kita udah banyak banget teman-teman. Mantap. Oke, terima kasih teman-teman. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Jangan lupa untuk subscribe teman-teman ya. Terima kasih teman-teman.